ท่านทุกคนนะครับ ได้เข้านอบน้อมจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญท่านครับ ให้พี่น้องทุกท่านได้รับอานิสงส์พร้อมกัน ทำมือนะครับ เราจะมีศรัทธาเข้ามาข้างในเด้อ ที่อยู่ข้างนอกเข้ามาข้างในบริเวณนี้เด้อ ในวัดเด้อ ประเคน การขอศีลไปนะครับ ประเคนการขอศีล แล้วก็จุดเทียนอาบน้ำมนต์นะครับ เรียกว่าเป็นการขอศีลนะ ต่อไปก็ตั้งใจไหว้พระและสมาทานศีลพร้อมกันเด้อ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. Mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante visuṃ visuṃ rakkhaṇatthāya tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ niṭṭhitaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gimhānamāvadumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato Pakkhamajjappanā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Taṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo visuddhati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni yugāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā etesu dinnāni mahapphalāni idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena nikkāmino gotamasāsanamhi te pattipattā amataṃ vigayha laddhā mudhā nibbutimuttamaṃ idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ te khīṇabījā aviruḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā จ้างฟ้อนปีหมดแล้วเหรอครับ Sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma เป็นกลุ่มจ้างฟ้อน จะเป็นกลุ่มนี้หรือเปล่า sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. ครับ ถ้าจะพูดนางรำที่ว่าเอาเทปมา เพราะว่าท่านอาจารย์เพิ่นจะไปจ่ายค่าเทปให้ เพราะว่าลุงไทยครับ ขอเดี๋ยว ครับ จะใช่ชุดนั้นหรือเปล่า ผมไม่รู้ครับ แต่ผมมีคนมาซื้อตอนนั้นอีกนะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะใช่ชุดนี้ ครับ ถ้าจะใช่ชุดอันที่นางรำนะครับ Sabbadā ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpeto ābādhānaṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Naṃ uppādo sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ, ye gottapaṭisārino, vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco, rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattaṃ, buddho tapati tejasā. Ca paramā lābhā, santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. ครับ ตอนนี้ก็ทางพระคุณเจ้านะครับ กำลังประพรมน้ำมนต์นะครับ กับทางพี่น้องนะครับเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ กับตนกับตัว กับครอบครัว หลังจากที่ได้ประพรมน้ำมนต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ถวาย ยังสำรับไทยธรรมนะครับ แด่ทางพระสงฆ์นะครับ ที่ได้สวดเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ในงานสมโภชหรือว่างานตันหลัวหิงไฟพระเจ้านะครับเนาะ ในค่ำวันนี้นะครับ ประพรมน้ำมนต์โดยท่านพระครูอุเทนปัญญารังสีนะครับ เอาจนเป๊ะนะครับ มันหายหนาว เอาจาน เอาอัน เอาเก้าอี้มาวาง แล้วก็เอาข้าวมายอง เอาอันยาแดงสองอันตามด้วย เอาข้าวมาวางนี่ เอาถ้วยมันมาวางนี่ วางนี่ แล้วก็เอาตัก ก็จะได้เรียนเชิญนะครับ ท่านนายกของเฮานะครับ ได้เข้านอบน้อมประเคนขันพระพุทธ แล้วก็เรียนเชิญทางเจ้าหน้าที่นะครับ ของเทศบาลตำบลบ้านแหมทุกท่านเลยนะครับ ได้เข้าประเคนนะครับเนาะ สำหรับไทยธรรมการสวดในครั้งนี้นะครับนะ ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ เชิญท่านนายกก่อนนะครับเนาะ การพระพุทธพระธรรมนะครับ เชิญนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่นะครับ ท่านอาจารย์เชิญเลยนะครับนะ เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับตำบลบ้านแหม เพื่อเป็นสิริมงคลกับตนกับตัว เชิญทุกท่านเลยนะครับ เข้ามานะครับ เจ้าหน้าที่ของ บ่ว่าจะเป็นท่าน สท. เชิญนะครับ ศรัทธาลูกตัวนะครับเนี่ย ศรัทธา เอาเข้ามาครบเลยนะครับ มานี่ นี่แหม นี่แหม มานี่ก่อน มานี่ก่อน นี่ก่อนครับ ท่าน สี่ห้าคน เอาให้ก่อน ท่านรอง ท่านรอง มาช่วยกันครับ ประเคน ท่านรอง การพระพุทธพระธรรม โดยท่านนายกไปเลยนะครับ นี่คน นี่คน มาที่การพระพุทธพระธรรมนี่คนนะครับ ท่านรองมาเพศดีกว่าที่ท่านนายกนะครับ ท่านนายกการพระพุทธ ท่านรองการพระธรรมนะครับเนาะ ยกขึ้นโอเคเลยนะครับ ครับ Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Dhammo dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkhābhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. สาธุ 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 ขอเรียนเชิญทุกท่านเด้อ ภาวนาสักครั้งนะครับ มันครบนะครับเนาะ นะ ต่อไปแผ่เมตตาพร้อมกันนะครับ Imaṃ dānakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Imaṃ sīlakammaṃ nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Imaṃ bhāvanā paccayo hontu no niccaṃ. Yaṃ kiñci kusalaṃ katabbaṃ kammaṃ hi katehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu. Sattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātakā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe nakkhattā sukhitā dukkhā pamuñcantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ācariyupajjhāyā sukhitā hontu pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu vo. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariyo sabbaṃ me khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme sīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ rūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahma jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantā yo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sthitaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. ขอกันตามน้อยพร้อมกันแน่ Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Assanti ca dosaṃ pamādadosaṃ sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu sādhu sādhu. เอาฟังปัญหาเด้อ Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. ครับ ตอนนี้ก็พิธีก็ได้จบสิ้นลงไปนะครับเนาะ เกี่ยวกับในพิธีทางศาสนานะครับ วันนี้ก็ในนามของคณะกรรมการนะครับ พี่น้องคณะศรัทธาวัดต้าเดือนะครับ ในการนำของท่านพระครูประภัสสรนะครับเนาะ พร้อมกับคณะสงฆ์นะครับ ก็ขอขอบคุณนักๆนะครับ ท่านนายกนะครับ และเทศมนตรีเทศบาลนะครับ ตำบลบ้านแหวนของเรานะครับเนาะ ท่านนายกใจดี แม่กำนันแดงเขาเนี่ยนะครับเนาะ เป็นงานในกระปะกันตลอดนะครับ วันนี้ก็ได้เกียรติเข้ามา ร่วมเป็นประธานในพิธีนะครับ ก็ขอเจริญ อันนี้ขึ้นไปนะครับ เพื่อทำพิธีอย่างขอเจริญรุ่งเรืองต่อไปนะครับ ในปี 69 นะครับ อยู่ดีมีสุขนะครับ มามีสตางค์นักแบ่งพ่อพี่น้อง แบ่งกันพี่น้องเด้อ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทางท่านรองนะครับ รองประธานท่าน สท. ขอบคุณทางท่านอาจารย์ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ